Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi Kangana chungchang ti chu celebrities ho chungchang hi ana sei u hitin. Celebrities ho hi tua Twitter in account suspend abolnau hi anivei channa ahitan, amasa a chu President Trump ama a chu ana cancel u ahin, ahinla tu chunga hi Kangana a cancel ana bol kit tauvin. Hiche chu mi atam, mi tampin nin dong uvin. Ipi jeh a Kangana Twitter ho hi cancel abol thei u ham, ipi jeh pen a Twitter ho hin ama a hi suspend abol ham kahet nom e ti a chu nin doh jeh uva hiche date 6 ni ti chu May tarik 6 ni a, May nisim 6 ni a thil lhung ahitan, hijongle nin doh jeh uva chu tuni a hi hilchetna ihin bol diu ahin, hichea ana ve leu chun The Indian Express kiti a jong chu hoitah a amaho chun explain ana bol kit uvin. Hiche Kangana jong hi ga ginchat sanga chu ana gunda thim dan ahin. Hijeh a chu aman athusei ho, a comment dan ho chu ahoilou jeh a Twitter hon account chu suspend ana bolpeh u ahi ti jong chu ihet them ding uva tuni a hi kahin sei ahin. Aban le aman a comment pen chu ipi ham iti ahile, chulai a ga ve leu chun, "This is horrible. We need super gundai to kill gundai," ti. Hiche ho ipi pi ham hi ahi khat jeh a chu tua Twitter hin hiche ho hi phal ahipoi ti a hi warning ana pehsa ahin, ahinla tu chunga jong hi hiche tobang hi ahin post kit in ahile, hijeh a chu ama chu account jong hi cancel ana bolpeh u ahin, hiche hi temporary a remove abol u ahipon, permanent tah a hita chu ama hi Twitter a um kit thei talou ding ti a chu ana remove peh u ahin, ama account hi blue dot na jong proof ahitan, hijongle ama a thil comment ho hi a violent thei jeh a chu Twitter in ana remove peh ahi ti jong chu ihet them ding uva tuni a hi kahin phondoh kit ahin, ama hin athil sei hi hiche seh seh hi ahipon, adang ho jong tampi ana post ahin, hichea hi mi society khat le society khat kithatona thei ahilouleh society khat le society khat hita chu gal sohna thei ho thil asei jeh a chu hiche ho hi Twitter in kiphal lou ahi ti a chu remove ana bolpeh u ahin, aban le aman athusei hi mi group khat attempt ti chu direct a attack abol jeh a chu adeilou ahin, phat masa langa ga ve kit leu hen, phat masa langa jong chu hiche Rihanna hin civil hon masanga farmer hon protest ana bol u, Delhi protest a chu farmer protest ti a jong kihe. Hiche chu CNN hin phondohna ana nei in, CNN News a jong hi ana phong uvin ahile, hichea Rihanna hin ipi bola eihon hiche thu hi isei u ham ti a chu ana sei in ahile, hichea jong hi ama hin comment nasatah a ana bol kit in, "You fool," ti ho po a hi thu ana sei ahi. Hijeh a chu ama hi nasatah a masanga jong hi Twitter ho hin gihna ana neisau, warning ana pehsau ahin, hijongle hitia phat chenga ama hin thil ho jat chom chom, khat le khat kiboina thei, khat le khat kinopmona thei ho tampi hi ana post ji jeh a chu ama account jong hi ana ban peh u ahi ti jong chu ihet them ding uva tuni a hi abailam thei ding pen a, achom thei lam pen a kahin sei ahin, itiham khat a nangin nahet them lou uva, hoilai pen a kahet them ding ham ti a, a news ho chu navet nom mai le injou a kahin vetsah pen, hiche lai news a chu chen lang, Indian Express a chu chen lang, sappao nahet nai le, hichea kona jong chu navet thei ahi. Ajeh chu ama hin aphat chenga hi hiche celebrities ahina thil hi adih langa mangcha louva, mipi khat le khat, community khat le khat kikah a boina thei thil ho hitia inspire abol jing jeh a chu Twitter hin hiche ho hi phal ahipoi ti a chu ana ban peh ahi ti chu ihet thei diu ahin, hichea jong hi athusei ho hi thil tampi aphalou um ahin, ahinla hiche ho chu kimusah lou ahin, hichea hi neokhat mi mu dinga kilom deu ho, chule hetthei ding ho bou hin tahdoh u ahin, hiche ho chu nanghon jong nana hetthem diu katahsan in, tua Kangana account ipi bol a Twitter hon permanently a suspend abolpeh u ham ti chu, tuni Kuki channel a ihin seichet theinau hiche chan chu hitante, kakipah e.